Жаргал, ши гэртээ байнаш гүш? Малгайгаа табинаш? Байнаш даа, бишни укладка хэжэ байнаб. Голову только помыл же я. А, зэ, зэ, зэ. Аба эжы, бидэ ерээбди. Нюсэгтэ минии нүхэр хүбүүн. А, энэшни чё, фингалтай гү? Үгы даа, минии ашхюмда модный юм ябаа юм шуу. А, хорошо. Орогты даа, сай уугты даа. Хаанахибши ши? Откуда ты? Сотникова. Сотникова? Ивалгын даа, Ивалгын. А, иигээд хэлэдэг гү Ивалгын? Тии, Ивалгын хадаа. Зэ. Хэн гэжэ нэрэтэйбши ши? Морган. Морган? Үгы, Мэргэн даа, Мэргэн. Иигээд хэлэдэг лэ даа, Мэргэн гээд. Тии, Ивалгын хүбүүшни бүхы Мэргэнүүд Морган гэдэг юм. А, тиимэ гү? Тии, модный хүбүү залуу. Да. Чем занимаешься ты? Эй, я у тебя по-русски спросил, чем занимаешься? У меня своя криптоферма. Криптоферма? Юун гэдэг шни? Тии, ферма даа, фермер. Өөрынгөө хүүртэтэй юм. Сельхозник хадаа. А, тиимэ гү? Ну, гоё даа. Гоё даа. Да. Зэ. Зэ, басагамни ошоод үргөө буюудая даа. Чё? Гринчи говорю. А. Аха. Зэ, зятёк. Мордор. Морган. Ошоод түлеэ үүрэл даа, ошоод. Чё? Занеси, говорю! Мордор. Вот, вода. Түлеэ үүрэлыш, түлеэ! Ковёр, да? Ковёр. Түлеэ, говорю, занеси тебе, түлеэ! Түлеэ занеси, я тебе говорю я! Эй, ты чё, это соседская кошка, вынеси! Не. Түлеэ үүрэлыш даа, түлеэ! Аба, юу болоо? Юундэ хашхарабта? Эй, сколько повторяю ему, түлеэ үүрэл, түлеэ! Юу үүрэл, юу үүрэл вообще? Басагамни амар мэндэ һургуули ошохо болоод лэ даа. Чьи это вещи? Откуда он их берёт, а? Это не мои вещи же. Школа по изучению бурятского языка «Амар мэндэ». С нами вы легко можете выучить бурятский язык.